Jai Masih. Praise the Lord. Hallelujah. Isor ke mahima hobi. Aji last Sunday. Aji last Sunday. 2020 July 26. Aji last Sunday. Aji pura Dimapur district 8 days lockdown laga khobor de. Jitu church bi lockdown hoi kene etu program tu phela kuri ase. Aru itya tak bisi church khan to nakuribo, church nokuribo, eneka laga khobor de he church tu ban kuri kene rakhi ase. Moi khan huru church, manu bisi ahibi nahibi laga nohoi. Aji nisna Sunday tu, aji nisna din tu Isor laga din, manu laga din nohoi. Kono pastor, reverend laga din nohoi. Isor laga din. Aru aji din tu ami khan Isor osor te, Isor ke worship kuribole, Isor ke mahima kuribole, Isor laga naam lobole. Itya dunia te corona laga problem pura sob ke mon bikhai dise. Aru bandi dise. Corona to ha, ha, ha korise. Aru etu logote Satan bi ha, ha korise. Aji ami janibole laga, aji church manu. Itya to corona pura church ke tala bon kuri dise. Corona pura, manu pura nohoi, corona pura. Corona laga power to iman dangor hoi jaise. Church aru church manu tu, biswas manu tu, pastor khan bi tala bon hoi jaise, chupchap hoi jaise. Hoile bi amar God Almighty, Mahan Isor laga kotha to ami, tai laga naam te ekta ami powerful revelation ekta. Aji corona pura church ke, biswas manu ke, pastor, reverend khan ke tala mari dise. Lockdown kuri dise. Hoile bi, aji apni moi biswas manu to, Matthew 18 laga kotha pora nisna honi, 19, 20 to, ami khan church biswas manu, aru church tu he corona ke lockdown kora. Corona ke he ami khan ban kora. Corona pura church ke bon kuribole laga nokoribo. Amar Anugraha Nagamese Baptist Church of Signal Village. Corona pura church ke, corona pura Anugraha Nagamese family ke stop nokoribo, narukhabo. Ami khan he corona ke rukhabo. Hey, stop. Etu spirit te thakibo dei. Ki laga situation, ki laga digdari, ki laga biya, ki laga hebi. Ami khan nurukhibo. Etu corona to he rukhibo. Etu corona to he rukhibo. Aji Isor kotha ekta janibole laga to, moi ja din Sunday te bi koi dise. Amar Isor to omnipresence God. Sob te thaka Isor. Sob jaga te thaka Isor. Tai to Emmanuel naam loi kene Mary laga pet te thaka bacha Jisu koi thaka to Emmanuel koise. Etu Hebrew word Emmanuel koi thaka mane ja Sunday pa koise ki, God is with us. Isor to, Parmeshwar to moi khan logote ase. Aji olop etu kotha to ami khan logote thaka Isor to aji olop alag hisab te hunibole mon. Etu ki revelation paise, kali porsu moi etu share kuribole mon. Ami khan biswas manu, pastor, reverend hoile bi, leader hoile bi, ami nijor bi kam kura, nohole moi nijor bi etu eneka koi thakise aru huni thakise. Keneka? "Oh Isor, ahi dibi na. Oh God, come to me. "Come near to me," eneka ami khan koi na. "O Isor, moi la osor te ahi dibi na. O Isor, moi la osor te thaki dibi na. O Isor, moi la osor te thaki kena asirwad kuri dibi na." Eneka ami khan koi thakise, prarthana bi kuri thakise. Eneka kowa toh kiba galti niki? No, there's no any sin. Eku galti nai. Eku galti nai. Hoile bi Egypt Isor tu aru moi khan tu etia bi relationship tu hua nai, etu karne, "Aya, Isor, morom pura ahi dibi na. O Isor, morom pura moi la osor te ahi dibi na. O Isor, morom pura etia ami prarthana kuribole ase, ahi dibi na." Eneka kowa tu eku galti nai. Hoile etia Bible pura ki ami khan ke revelation di ase? Matthew chapter 28, verse 20. Matthew chapter 28, last chapter of Matthew 28, last verse of 20. Tate ki koise? "I am with you always, wow, even to the end of the earth or end of the age." Moi apuni logote always, sob homoite, hodai thaki ase. Sansar khatam tak apuni logot thaki ase. Apuni laga life, age, AGE, age. Etu life amar umor last tak, khatam tak, tai apuni khan logote thaki ase. Wow. Wonderful word of God. Kiman bhal. Praise the Lord. Etu ki ase koile tu, apuni moi Isor najana time te, papi manu kuri kene, pap te, andhera te dubi thakise. Ketia ami khan hunise, janise, aru nijor ke ami khan bujise that I am a sinner, moi ekta pap manu. Hello? Na? Moi ekta pap manu. Aru ketia etu nijor ke, aya, moi pap. Aru ketia likhise, Isor Jisu tu mor pap tu tai lobole ready ase. Aru tai loise. Aru ami khan tai cross te mori dia tu jani kene, ami nijor ke confess korise, sikar korise. Isor, moi pap manu. Koi kena, apuni mor karne cross te mori dise koi kena. Aru etu ami khan ketia surrender korise that we are sinner, ami nijor ke samarpan korise যে moi ekta pap manu, aru Isor logote di dise. Aru maaf korise. Aru ami khan ketia ki korise? Another step to ami khan biswas manu kuribole baptism loise. Biswas manu kuribole baptism loise. Apuni moi baptism jetia loise, kuno Baptist denomination te gusibole, revival te, Pentecostal te, etu denomination te jabole, nohole ekta dhorom bodli kuribole, religion bodli kuribole baptism loa nohoi. Etu ami khan biswas manu kuribole, biswasi laga baptism hoise, believer baptism. Je amar karne cross te Jisu morise, amar pap tu tai bhuki dise. Aru ami khan etu baptism loise. Etu ki laga? Christian hobole laga baptism. Etu Baptist hobole laga baptism. Etu kiba denomination te join kuribole, or moi service paise, tate moi etu moi la certificate tu show kuribo lage, etu karne baptism no. I want to become a believer in Christ. Moi Isor Krista laga ekta bhal biswasi manu ekta kuribole baptism. Aru ekta ke moi loise. Bujise? Ketia baptism hoise, let's go to Ephesians chapter 1, 13 following verse te saile, ami khan upor te pabitro atma laga seal. Ephesians 1:13 following te pabitro atma laga seal to dang lagi dise. Etu pabitro atma laga seal to modu khai kena, "Ah, the city," etu khan ke nohoi. Christian ke bi nohoi, pastor, reverend ke bi nohoi, but to become a believer in Christ. Isor Krista laga biswas manu koribo karne decision loa aru baptize, believer baptize loa pore seal tu mari dise. And this seal will never going to pura etu naharabo, namitibo. Already. Hello. Aru tate ami laga relationship ahi jaise. Hallelujah. Na, relationship ahi jaise. Aru yate ami khan ketia etu koi ase na? Let's come to again Matthew 10. I am with you always. Etia ami khan Isor, so already tai moikhan logote ase. Ami khan laga khun te, ami khan laga nos te, ami khan eni as a human being laga bone tu kiman ase? Hadi te, gao te 206 bone, 206 ta hadi ase. Ami laga gao te, manu khan. So, in spirit te, Isor tu moi logote sob homoi te, hodai, every time, moi logote ase. Kele? Moi tai laga biswas manu. Moi tai laga biswas baba ekta hoise. Moi tai laga biswas ama ekta hoise. Moi tai laga biswas chukri chukra ekta hoise. Aru tai koise, "I am with you always." Wow. Don't worry. Aya, ki hobo na, keneka hobo na, kot jabo na, aya. Don't worry. Etu corona pura, aya, corona ahi jaise, etu flood ahi jaise, oh, etu cyclone ahi jaise. God is with you always. Tai apuni logote sob time ase. Kele apuni biswasi ekta hoise. Tai apuni ke nacharibo. Will not leave you orphan. Ama baba nathaka nisina nakuribo. Ami khan tai logote intimate relationship hoi ase. Hello? Ami khan ajikali TV, dangor dangor TV, flat TV, wall TV dangor anise. Dukan para jai kene Samsung company hobi, Onida company hobi, ki laga company hobi, TV dangor kini kene ani kene ami khan wall te lagabo. Baba, ama, de, TV tu anise, lagai dise, mane wall te lagai dise, hang kori dise. Na, aru TV tu lagai kene bohi ase. To kiba sabole pabo? TV tu just hang kori dise wall te. Na, tate khali hoitu dangor TV tu khel te dekhibo. Kile mane tate relationship tu hua nai to. Ami khan etu TV la plug tu light la plug te hala nai. Aru ami khan dish te, cable te etu connection tu bana nai. Ya, for example, eku bi kora nai, remote tu dhori kene ene tok tok kuri ase. Baba, TV ami dangor anise nohoi? Hoi. Aru wall te lagaise nohoi? Moi remote lagai ase, najai to. Etu TV logote connection tu light logote laga nai. Etu TV te ki ki picture ahibole, serial ahibole, ki ki ahibole, ami kuntu laga channel tu laga nai. Kineka ahibo? Hello? To kintu etu sob connection tu lagi thake, ketia remote on kore, wow. To already the function is tai logote lagi ase. Na? So yate koa tu, "I am with you always." To etu connection tu already tate lagi ase. Etu connection tu already tate lagi ase. Aru remote tu dabaise, tai chalu hobole shuru hoise. So, Ishwar tu already moi khan logote connection hoi kene ase. Let's start, let's hold the remote. Mane, ami khan Ishwar logote, Ishwar tu moi khan logote already connection hoi kene ase. Moi khan bi Ishwar logote already connection hoi kene ase. Aru tai ami khan logote ase. To, etu kiman hawa, tufan, bimar ki hobi, ki hobi, ki hobi, He is with us. Tai moi khan logote ase. Sob homoi te, sob homoi te, dunia khatam tak, life khatam tak, tai apuni moi logote ase. Hello? Aji apuni moi Christian to bishi hoise. Pastor bi ena ni, let's, ami Nagaland category te, wow, thousands of pastors. Thousands of theologians ase. Hoile bi Ishwar logote connection to hua nai. There's no connection at all. Heikane andhi tufan ke, corona ke bhoi lage kene lockdown kuri dise. Corona para lockdown kuri dise. Corona para stop kuri dise. STOP, stop banai dise. Let's, moi aru kobole mon, we are the believer of Christ. Corona ke stop kuribo. Hey, corona, rukhi. Hallelujah. Kele mane, God is with us. The Almighty is with us. Mahan Isor toh apni moi logot ase. Hey. Ami khan etia aru, "O Isor, ahi dibi na. O Isor, apni la presence toh moi khan logot rakhi dibi na." Etu kobole mon, kobole nai. Already remote dababi, connection kuri kene khuli dise. Isor, apni ghuma thaka bisna te bi, bathroom te thaka time te bi, bahar te ja time te bi, ki kora time te bi, He is always with us. He was always, I am with you always. Hallelujah. Tai hodai, sob time te, sob time te, sob time te, sob time te ase. Tai, "Eh bhai khan, eh bhoni khan, eh ama khan, eh baba khan, etia toh dunia te corona ahi jaise. Etu karne moi khan na corona toh ketia bhal hobo, corona toh ketia sapha hobo, etu time te he moi aru ahi kene apni khan logot relationship banabo de." Etu. To ami khan tai ke mana, tai ke biswas kuri kene biswasi hua toh ki la? What is the benefit to become a believer? So benefit to fight now. That God is with us. Etia lorai kuribo. Let's fight. Manu tu ghor bhitor te thaki kene corona ke fight kuribole bisarise. Fight. Faith without work is dead. Biswas tu kam nohole mora ase. Hoi. Aru kobole mon etu olop yate, oh, thik ase. Moi mask bi nalagabo, sanitize bi nokoribo, sapha tapha bi nohobo, ene khushi mushi, social distance bi nokoribo, bhir bhar te ene jabo, etu kotha, etu koa nohoi. It is not my message. Na, yes, let's go, social distance rakhibo, mask lagabo, sanitize koribo, kiman bar gosol kore kori thakibo, sabun kiman bar use koribo kori thakibo. Na, ami khan asol sanitize kora nai, asol mask tu laga nai, aru etu dunia laga mask tu, moi bi ekta mask laga ase, na? Hello? Isor laga jinda kotha tu ami khan laga mask. Isor laga jinda kotha tu tai sanitize kuri dise, already cross kora tai laga khun. Aru ami khan social distance tu bazar te nokore to, dukan te nokore to. Kun manu kore? Only church te ahi pele social distance kuri ase. Isor logot social distance kuri ase. Ene James 4:8 te ki koise? "Draw near to me and I will draw near to you." Moi la osor te ahi koise. To Isor la osor te ahile, ami Isor logote ahile ki corona lagi jabo? Church te ahile aji corona lagi jabo. Ami la concept to etu hoi jaise. Church te jaile corona lagi jabo, hey, church najabi. Etia corona lagi jabo. Oh, to bazar te berai ase, social distance bi nai, moi to gali di ase. Manu khan ke bi gali di. Na? Are, church to najai, church to jabole bhoi, ene ene berai ase, bhir bhar te yate crowd ekdom saman bi napabo nisina, hudum gadam kuri ase. Aru church jale corona lagi jabo. Hello? But we the real believer of Christ, ami asli Krista laga biswas manu to, God is always with us. Tai ami ke Psalm 121:8 te ki koise? Psalm 121:8 te, "I am with you, you are going out. I am with you, you are coming in." Wow. Praise the Lord. Tai ami khan logote bahar ja time te bi thakibo koise, bhitor te aha time te bi thakibo. That means tai thakile no corona, no corona. So, ami khan etu kobo, go corona. Na, go corona. Kile? Isor toh apuni moi logot ase. Aru John 14:16 te tai laga pabitro atma laga kotha ki koise? John 14:16. I will pray to the Father, and he will give you another helper, that he may abide with you forever. Hallelujah. Jisu para koise, moi Baba logote prarthana kuri kene ekta modot kura atma tu apni khan logote thaki dibole hodai din, etu koi dibo. So now, Isor laga pabitro atma tu moi khan logote ase. Heitu pabitro atma tu jitia moi khan logote thake, Isor atma tu thake, like a electric current. Electric current tu ketia full of current thake, aru ketia ami khan kunba jaga te olop ye hoi thakile, ami khan phot hath tu chule ki hoy, shock lage to. So, pabitro atma tu, etu corona tu ami khan ke chubole na pare, taike shock kuri. Aru heitu pabitro atma tu Christian ke nidiye, pastor, reverend ke bi nidiye, hole biswasi ke diye. Those who already become a believer of Christ. Kiman jon Krista laga biswas manu hoi jaise, etu khan upor te pabitro atma. Aru etu pabitro atma nathakile ki hobo koise, ami Romans te ekbar sabo dei. Romans te ekbar sabo. Romans chapter 8 phale sabo dei. Verse 9 te ki koise? Eneka hole, Romans chapter 8 verse 9. Eneka hole bi, jodi Isor laga atma apni khan logote thaki ase, tetia apni khan gao mongso te nahoi, kintu atma te ase. Kintu jodi kunuba logote Krista laga atma nai, tetia tar laga nahoi. Romans 8:9. Ketia Isor atma ami khan logote thake, ami khan we being a spirit being, atma manu hoi thake. Hello? Ketia pabitro atma moi khan logote thake, moi khan etu koi pabitro laga manu thake. Atma laga manu thake. Aru koise, kiman jon logote Isor atma tu, pabitro atma tu nai, tai tu Isor laga nohoi. Is not belongs to God, is not belongs to Christ. So, believer of Christ here, church to aji huni bola to, apni moi Christian hua to besi sal hoise. Jai ase, church te Sunday hua karne jai ase, ahi ase. Bole Isor la pabitro atma te ase. Kun manu Isor la pabitro atma te thake, tai pabitro atma laga manu hoi. Aru pabitro atma te thaka manu tu pabitro atma manu hoi thake. Aru ashirbad hoi thake. Kun logote Isor laga pabitro atma tu nai, tai Isor laga nai. So, aji ami khan mon dukh hobole nalage, khushi hobo laga to yate John 14:16 te bi pa to, tai ami khan logote thakibo. Ami khan logote abide kuri kene ekdom forever, hodai din thakibo. So, aji 26 of July 2020, ahibi, ami khan aji Isor la kotha kura. Isor to hodai din apni moi logote ase. Rati hobi, din hobi, fojur hobi, sham hobi, hawa pani giribi, ki ahibi, ki ahibi, ki ahibi, ki ahibi, ki ahibi, ki ahibi. Tai ami khan logote ase. Etu dunia manu ami ke chari dibo. Dunia manu ami ke ghin lagibo. Ama baba bi ami ke chari jabo. Sathi bhai bi chari dibo. Bole Isor ketia bi nachare. Tai ami khan logote ase. Hodai din. Always. Etu dunia khatam to. Aru tai aji bi etu corona laga situation te bi tai ami khan logote ase. Tai aji bi tai apni khan logote ase. Aji church khan tu, aji bisi church khan tu, aji bisi church leader khan tu, aji bisi pastor reverend khan tu, Ei, corona tu khatam nohoa tak ami khan church nocholabo, church nolobo. Ketia corona khatam hobo, etu time te church lobo. Yate ekta kotha hunibole mon about the message of faith. Biswas laga kotha tu ami khan situation bhal time te koile kam nai. No, nothing, useless. Now is the right time to express our faith. Na, etia enika time te ami khan biswas tu strong kuribo lage. Aru kele mane sob pasta anguli homan nohoi, tate komjor Christian bi ase. So, kun tai ami strong kuri dibo? I myself personally as a pastor, or apni moi jani thaka biswas manu. Hey, etia to corona ase, corona khatam hole ahibi ne, koile to, সেইটো time laga Christian nalage. It's duplicate Christian. Duplicate Christian. Isor to eneka Christian ke bhal nalage. Isor to eneka Christian ke bhal nalage. Bible te ki koise? Last verse ekta koi dibo. Revelation 2:10. Revelation chapter 2:10. Revelation chapter 2, last book of Bible, chapter 2, verse 10 te. Be faithful, faithful till the point of death. Moribole laga homoi to, aya, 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 moribo laga homoi to, biswas kuri kuri thakibi. And I will give you the crown of life. To apni khan ke etu jibon laga mukut to dibo, inam to dibo. Hello? Etu inam pabole ami faithful hobo lage. Biswas hobo lage. Isor suni ne, etia to corona ahi jaise. Moi to church to jabole mon hole bi upai nai. Corona ke bhoi lagi kene. Etu karne corona to ke rukhi ase, ketia jabo na? Corona ketia jabo, no time. Corona to ahi jaise, ketia jabo koa nai. Hello. Enika hoi kene church te to spider ahi kene, etu spider khane gulung gulung kuri thakibo. Spider khane dance kuri thakibo. Na? Caterpillar khane gulung galang kuri thakibo. Aru etu ki cockroach na, cockroach khan bi gulung galang kuri thakibo. Bisi mon. But ami khan mon na bikhabo. Moi khuli koise, amar Anugraha Nagamese Baptist Church to corona ke moi khan rukhabo. Corona para moi khan ke na rukhabo. Hallelujah. Etu strong faith. Kele mane, God is with us always. Tai sob homoi te apni moi logote ase. Isor Calvary cross para already tai etu jiti dise, jiti dise biya ke. Colossians chapter 2, 14, 15, 16, tai etu biya ke mihin kuri dise, chutney banaise, paralyze banai dise. Etu bimar ke jang kuri dise. So, we are more than conqueror. Romans 8:37, 38 te koise, 39 tak koise, we are more than conqueror. Ami khan jitia para bi jitia ase. Paul para aru koise, Philippians 4:13 te, "I can do all things, I can do all things through Christ who strengthened me." Moi Krista te sob kuribo pare, kune moi ke takot banaise. Ahibi, aji ami khan yate boha khan, apni ordinary manu nohoi. Isor la kotha tu, etu Bible tu, the word of God is not an ordinary book. Etu sadharan kitab nohoi. It's a book of prophecy hoi. Revelation 1:3 te koise. Etu Bible tu is not an ordinary book. It's a prophecy book. Already. It's a holistic book. It's a powerful book. Hallelujah. Isore sobke ashirbad hobo dibi. God bless you abundantly in the days to come. Ami khan last kuribo aru khatam kuribo. Ami khan one gana ekta gabo dei. 71. 71. Anywhere with Jesus. Etu message logote mila la gana ase. 71, 71. Etu gabo, eke logote ami khan offering box karne bi prarthana kuri dibo. Aru ami khan yate last kuribo. Aha Sunday tak lockdown ase, aji pura loi kene next Sunday tak. Aru ami khan pratna point yate share kuri dibo Nagaland government karne, Nagaland Christian karne, Nagaland churches karne, Nagaland pastor karne, Nagaland NBCC, NMF, other association, sob karne pratna kuri dibo. Isor laga gyan mangi dibo, Isor laga asirwad mangi dibo dei. Hallelujah. La, la, la. Jisu thakile sob te jabo pare. Jikunu jaga moi ke loi jale bi, Jisu nathakile moi shanti he nai. Jabo bi Jisu thakile bhoi nai. Jisu logot thakile bhoi nai. Jisu thakile sob te jabo pare. Tai laga duniya sajabo pare. Jisu nathakile khushi narai jai. Taha pora biya rasta te pora. Jisu le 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 kore. Jisu logot thakile le le le. Jisu thakile sob te jabo pare. Jisu thakile mon jabo pare. Moi osor te andhera ahile bi, jane moi uthibo aram jaga te. Jisu kot thake tate shanti hobo. Jisu lo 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 lo.